Mincak, cilaka ambo, Piak. Mincak, cilaka ambo, Piak. Deh, ibo bana den caliak apak ko lai. Alah bantuak koncek bakabek, alah buncik, kulik kaliang, mintak sadakah lo lai. Ko, Pak? Tarimo kasih banyak yo, Piak. Doakan ambo dapek laki yo, Pak. Alun juo balaki ko lai. Alun sampai kini lo, Pak. Antah karma ko lah den dapek dek, Pak. Dapek lah bara umua kau? Lah 41 umua den kini, Pak. Alun juo den dapek jodoh lai doh. Yo, kau buruak bana. Alah buruak, Pak. Jarawek iyo pulo, ba, dapek. Ayo dah, itu dah. Den doakan kau capek dapek laki yo. Ha, mudah-mudahan tarimo kasih banyak kau yo. Deh. Lah ikhlas mandoakan den, Pak. Jaleh ikhlas. Tarimo kasih yo, Piak. Samo-samo, Pak. Mincak sadakah yuang. Mincak sadakah yuang. Deh, suruah apak patang tu awak baliak. Patang ko ado siko ngak. Deh, bia awak agiah pitih apak wah. Kalau buka batambah jo rasaki wak. Ko Pak, wak agiah Pak pitih Pak. Yo lah kadar rasonyo Pak ah. Pak tarimo nah. Jadi, makasih banyak. Iyo, Pak doa lah, umua panjang rasaki murah Pak. Di ma tingga? Di Bekasi, Pak. Bekasi. Iyo. Jauah bana tingga, bana kamari ko. Iyo, awak pulang patang, Pak. Disuruah mamak tu, awak pulang tu, awak lalu siko tu, sopok yo, Pak. Iyo. Terima kasih banyak ya. Iyo, Pak. Samo-samo, Pak. 500 angkir pitih dari Bekasi yang jauah kamari. Iyo, Pak. Itu den ado pitihnyo, Pak. Tu, wah, akal tu, Pak. Iyo. Iyo, Pak. Tarimo sajolah kadar, Pak. Iyolah, iyolah. Elok-elok sajo jalan deh. Iyo, Pak. Tarimo kasih, Pak. Jatuah tagak surang. Iyo, Pak. Mincak sadakah, Pak Colak. Lak, lak. Mincak sadakah, Pak Colak. Lak, lak. Pak, mintak sadakah jan bantuak itu, Pak. Kalau mintak sadakah ko dipuji urang. Ko maso nan jaleh kapalo ambo colak indak baambuik, bakecekan jo colak lah, ye. Wah, lo ka dipuji apak, dak ado bantuak mamuji apak tu. Pado Pak Colak. Indak, kalau urang dipuji tu banyak awak dapek sadakah. Oh, situ. Lah lamo apak di siko ko? Kon dia di siko jak taun 86 lai. Oh, iyo lah. Lamo di siko ko. Lai bara urang anak apak? Kok anak ka dikecek, banyak, Pak. Ampek nan iduik. Oh, dima-dima baliau anak-anak apak tu kini? Danga lah lu ah. Ha. Den caritoan kisah saketek ah. Ondeh, cubo lah, Pak. Ampek nan iduik, dulu sambilan. Ha. Mati karano muntaber limo. Katigo, demam barah ciek. Ondeh. Tapi mati dak tantu ciek. Mati ndak tantu baa, mangkasi apak, mangkasi, mati ndak, istilah larek di rantau, baa. Indak, ndak usah tu lah dibahas. Ibo ati awak. Ah, nan barampek ko di ma kini, Pak? Nan barampek ko, partamo ado lah di Unam. Ah, ondeh, iyo lai dareh-dareh anak, Pak. Kaduo di Ikit. Ondeh, iyo lai mah, Pak. Duo lai ko. Di Buangta. Ondeh, iyo lai. Nan tarakhir ko ado di UPI lah. UPI Simpang Lubek. Kuliah sinan tu, Pak? Kuliah. Oh. Indak kuliah doh. Ah, manga tu, Pak? Mintak sadakah lah samo jo dek. Oh, mintak sadakah takah apak ko lo. Iyo. Ondeh. Ah, jadi nan ka datang ko, Pak. Kalau awak mintak sadakah juo, iyo puji urang tu, Pak, buliah awak supayo banyak dapek. Kalau indak baambuik, urang tu kecek baambuik. Indak den puji banyak, den dapek 600 ribu sahari. Manga iko je, Pak, ya. Iko je. Memang di siko kan tu, Pak, ya. Dah bisa ambiak rumah tigo. Oh. Indak ado karajo-karajo. Ah, cuti bilo tu, Pak? Cuti sambarang di den. Panek kan berhenti.